No hledaj ty chlebíčky. No hledaj ich. Hledám ty buzerán. Za stroke sú. No hledaj ich. Nerebo to zvládne ten stromek. Lubo. Drbetí. Počkej, to byla zimovní. Táto není. Ty jsi buzerán. Postole. Čau kamera. Postole to je. A ten tam šúkal. Ale tady sa skôr. Nerob tam sú veci. No, počkej. Áno. Tady. Počkej tam. Tu pri miestu, ja ich držím v ruke. Poď sem. Nerob bagory. Trplenci.